Tokorua ngā uri o te rōpū tiaki taiao o Greenpeace i mauheretia i te rā nei, whai muri iho i te pikinga o tētahi rōpū nō Greenpeace ki runga i te waka o Niwa, e kīia nei ko Tangaroa. I herehere rātou i a rātou anō ki ngā tira tū o te waka hei whakahahaki i ngā whakaaro o te marea ki te whakamahinga mai o taua waka ki te taunaha hinu. Hei tā Greenpeace e 24 miriona tāra te nui o te pūtea, kātahi anō ka pau ki te waka Tangaroa kia pai ai tana whakamahinga hei waka taunaha hinu. Kei ngā tira tū tonu o te waka te tokotoru kaiātete nō Greenpeace e noho herehere ana, ā, ahakoa te inoi a ngā pirihimana kia heke iho rātou, auare ake.